uno. Vamos. Deja de roncar, abuelo, que no es hora de dormir, que ha nacido el niño Dios y está muy lejos de aquí. Despierta, que ya es muy tarde, abre los ojos, abuelo, que estará llorando el niño y queremos ir a verlo. Pero bueno, ¿por qué estáis todos contentos? ¿Por qué se oyen las campanas? ¿Y qué es ese resplandor que se ve por las montañas? Abuelo, entre una mula y un buey, Dios ha nacido, y en un pobre pesebre lo han recogido. Virgen y San José a su lado estarán, y los tres reyes magos regalos le traerán. Ahí está Jesús, abuelo, y ese resplandor que se ve es una estrella que brilla en el portal de Belén. ¿Qué te parece, abuelo? Y le llevamos al niño rollitos de mazapán y una cestilla con higos. ¿Una cestilla con higos? Pero si el niño no come, creo que es mucho mejor